Songon i ma di ho hela, songon i nang di ho boru, di na manjalo pasupasu parsaripeon sian bagas joro ni Tuhan i marhitehite naposo i. Nangkin nunga tung tangkas dibege ho hela dohot boru hata ni Tuhan i. I ma baen ondolanmu di tongatonga ni keluarga. Molo hata ni Debata do mian di tongatonga ni keluarga, dame ma gok di tongatonga ni keluarga i. Marhitehite dame i gok pasupasu. Jadi di hamu hela dohot di ho boru, marsianjuanjuan ma hamu. Molo tung pe adong di angka na hurang, unang pola i tarbege tu luat. Alai pos rohanami, barita na uli barita gabe ma begeonnami sian horongmu hulahula di jolo ni ari on. Asa songon hata situatua ma dohononnami, di ginjang inna arirang, di toru panggomgom inna. Badanmu na so sirang, tondimu marsigomgoman. Emma tutu. Tubu ma tambinsu di toru ni pinasa. Tubuan anak na bisuk ma hamu dohot boru na uli basa. Emma tutu. Bona ni aek puli di dolok ni Sipatongan. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma mandapot pansamotan. Emma tutu. Diuduti ma muse.